Guys, aku tuh ini Assalamualaikum guys. Jadi ada sih guys, aku mau cerita. Terus ya maaf ini gimana sih muka aku jelek. Jadi ini kemarin tuh bukan ke sekolah, terus itu kan lagi hujan tuh mau pulang. Jadi aku cari tempat teduh ya, terus udah dijemput terus aku pulang. Nah, tapi pas di rumah itu tiba-tiba gimana ya, pilek gitu, gak tahu kenapa. Jadi aku cuman kabarin itu aja. Dan via aku lama lagi bikin kontennya. Dah.